Shalom bakunzi, ndabifurije indwi nziza y'amahirwe n'umugisha bizobane namwe muri no misi idasanzwe. Turabashimiye ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Imana yacu ibahezagire kandi bagirire neza. Muri iki gitondo cy'umugisha ndafite ijambo rivuga ngo Imana iguheze umutima wo gushishikara kurondera Imana, kudacika intege mu buzima bwawe, kubaho udacitse intege. Turasoma ahantu habiri. Dusome mu gitabo c'Imigani igice c'8 umurongo wa 17 haravuga ngo nkunda abankunda kandi abandondera ubudahumeka bazombona. Nkunda yo ni nkunda abankunda naje ndabakunda. Haleluya. Abankunda naje ndabakunda kandi abandondera ubudahumeka, abandonderana umwete wabo, abo bazombona, barafise garanti yo kumbona kuko bariko barandonderana umwete wabo. Ndakwifurije kurondererana Imana umwete kandi uzoyibona. Haleluya. Uzayibona. Nkunda bankunda kandi abandonderana umwete bazombona. Umurongo wa 18 ukavuga ngo itunga n'icubahiro biri iwanje. Urifuza itunga, urifuza icubahiro, rondera umwami wawe. N'ubutunzi buramba bona ubugororotsi biri iwanje. Nkunda bankunda. Haleluya. Abandondera ubudahumeka bazombona. Itunga n'icubahiro biri iwanje. Haleluya. N'ubutunzi buramba bona ubugororotsi biba iwanje. Ndakwifurije kudacika intege, ndakwifurije gushishikara kurondera umwami wawe. Umurongo wa 35 ukavuga ngo kuko umbonye wese ababonye ubugingo. Haleluya. Umbonye uyu uri kurandondera, umbonye wese ababonye ubugingo kandi akazotoneshwa n'umwami. Haleluya. Umuntu wese ariko ararondera umwami wiwe hariho garanti yo gutoneshwa n'umwami. Haleluya. Kandi umbonye wese ababonye ubugingo kandi uyu muntu azotoneshwa n'Uhoraho. Urifuza gutoneshwa? Shishikara, gira umwete wo kurondera umwami wawe. Haleluya. Urifuza gutoneshwa muri nondwi? Ubu nyine urumviriza inodiyo ino jambo ry'Imana, iri jambo ahantu hose kurayumviriza. Urifuza gutoneshwa? Rondera umwami wawe. Umurongo wa 36 ukavuga ngo ariko uncumuyeko abayangije ubugingo bwiwe nyene. Uncumuyeko abayangije ubugingo bwiwe nyene. Abanyanga bose bakunda urupfu. Abanyanga bose bakunda urupfu. Nimba umuntu wese wanga Imana akunda urupfu. Reka babwire inkuru nziza. Haleluya. Reka ndabasomera inkuru yanditse mu gitabo cya Luka c'umuntu warondeye umwami wiwe. Mu gitabo cya Luka igice cya 18 umurongo wa 1 haravuga ngo abacira umugani wo kubigisha ko bakwiye guhora basenga ntibarambirwa. Uwo Yesu abwira intumwa ziwe abacira umugani wo ko bakwiriye guhora basenga ntibarambirwa. Imana ikurinde kino kidayimoni cyo kurambirwa. Hariyo umuntu asenga indwi imwe yindi ngo yarambiye akabivamo. Mbega kurabivamo ukaja hehe? Yesu abwira intumwa n'abari bamwegereye abacira umugani uko bakwiriye guhora basenga ntibarambirwe. Ndakwifurije kutarambirwa. Haleluya. Utarambirwa. Arababwira ati mu gisagara habayeho umucamanza adatinya Imana ntagire n'udusore tw'abantu. Murumva uyu muntu mu gisagara habayeho umucamanza adatinya Imana ntagire n'udusore tw'abantu. Muri ico gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi aramubarira ati cira urubanza runkiza umwansi wanje. Ndakwinginze cira urubanza rubi, cira urubanza runkiza umwansi wanje. Muri ico gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi aramubarira ati cira urubanza runkiza umwansi wanje. Runkiza umwansi wanje. Ndafise umwansi, cira urwo rubanza. Uwo mucamanza kubera ngo ntiyubaha Imana ntagire n'isore z'abantu aramwihoza. Amara iminsi atemera, ariko hanyuma aribwira ati naho ndatinya Imana kandi singira isore z'abantu. Wa mucamanza, naho ndatinya Imana kandi singira isore z'abantu, ariko kuko umupfakazi angoye ndamucira urubanza rumukiza. Haleluya. Kubera yangoye, kubera yashishikaye ndamucira urubanza rumukiza ngo ntiyame aza iminsi yose akanzigiririza. Kandi umwami Yesu aravuga ati nimwumvize uwo mucamanza agabitanye yavuze. Nimba uyu mucamanza yaravuze ngo reka ndamucira uyu mucamanza agabitanye, nimba yaravuze gutyo, Yesu aravuga ngo none mbega Imana tizocirura
aba yatoranije urubanza rubakiza, bayiborogera ku murango no mu ijoro, ntizobacira urubanza rubakiza. Haleluya! Mbega Imana yo mu ijoro, haleluya, ntizocira urubanza rukiza abayiborogera ku murango no mu ijoro. Haleluya! Abatarambigwa, mbega Imana ntizobacira urubanza. Ndakwifurije kutarambigwa, ndakwifurije ngo uhaguruke usenge icyo kidayimoni kigutera kurambigwa, kitagutera gushishikara n'umugabane wawe. Shishikara, reka gucika intege. Salomo yanditse aravuga ngo nkunda bankunda, kandi abandondera budahumeka bazambona. Haleluya! Tuzabona umwami wacu. Uyu mugore, uyu mupfakazi yahora agenda iminsi yose ngo uyu mucamanza aravuga ngo reka ndagucira urubanza rugukiza, ureke kwamuza iminsi yose. Yesu aravuga ngo nimba uyu mucamanza agabitanya, atubaha Imana, yaremeye, haleluya, agacira uyu rubanza, haleluya, kandi aravuga ngo ariko none mbega Imana ntizocira abo yatoranije urubanza rubakiza, bayiborogera ku murango no mu ijoro. Haleluya, haleluya. Ndababwira yuko izorubakira vuba. Haleluya, ndababwira yuko izobishora vuba. Amen. Umurongo w'umunani ukavuga ngo ariko umwana w'umuntu niyaza, mbega azosanga ukwizera mu isi? Hamwe igisubizo cyawe nicyaza, azosanga ukicizeye, azosanga ugishishikaye. Ndakwifurije kudacika intege. Muri ino ndwi reka ndagufashe dusengane nawe rino sengesho, tubwire dusenye kino kidayimoni kitubuza gusenga, iki kitubuza gushishikara, iki kitubuza kwegera, iki kitubuza. Yavuze Salomo ngo nkunda bankunda, kandi abandondera budahumeka bazombona. Turafata umwanya tugaha umwanya wacu ibindi, amatelefone yacu, amarezo sosiyo, tukamara amasaha n'amasaha, ariko kubana n'umwami bikatugora. Mureke mbabwire, umugisha wawe n'ugutindana n'umwami wawe. Nkunda bankunda, kandi abandondera budahumeka bazombona. Haleluya! Ndakwifurije kudacika intege, ndakwifurije gushishikara. Uyu mupfakazi yagenda iminsi yose, uyu mucamanza ngo aribwira ngo reka ndagutabare, ndagucira urubanza rugukiza. Haleluya! Ndakwifurije muvandimwe uri kurankurikirana, ndakwifurije ngo ushishikare, kandi niwashishikara Yesu aza kugirira neza. Reka dusengane nawe. Data, mu izina rya Kristo Yesu, ndagushimiye uduhuye umutima wo gushishikara, uyu mutima wo gukomeza. Haleluya! Uturinde gucika intege muri buno buzima bwacu, uturinde gucika intege. Inyota yo gusenga ishishikare kwagukirwa mu buzima bwacu. Turagukunda mukunzi wacu Yesu. Amashimwe kugarukire mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.